Michael Rezan. Welcome to Saudi Arabia. Ma siiralt tahaks, et see töötaks. Kuidas? See ei saa. Kuidas see saab? No one more time. Kõva rikk. Meile ikka ei kingitse, me ikka peame võitlema. 35 minti aega. Yeah, it's time. Mine otsi mulle auto, mida ma rentida saan. Rehvus tekib. Ma isegi ei jõudnud vaadata, mis vennad siin ümber kõik olid. Kõik tulid appi, aitasid, proovisime ikkagi lõpuks selle auto korda saada. Isegi rehve soojaks lasta, sest ma kartsin äkki läheb pool telg kuluks. Me saime pool telja Suvemaa käest. Suur tänu. JDM Boys, ikka help JDM Boys. 91 punkti. Ongi kvalli võita. What the fuck is going on? See on jah. Nüüd läheme lõpuni välja. Yeah, fucking awesome car. Asfalti peal, siis me saame midagi teha. Maha läheb, siis on eksam. Esimesest kordist saab tahad juba naabri laeda. Oi, tere! Me oleme jõudnud Leetu. Matkaauto on üles seatud. Teekond siia oli pikk, tormine, ime ja metsloomi täis. Ehk siis õhtul pidime sõitma mingi 70-ga. Sellepärast, et metsloomi oli tee peal nii palju, et me ei jõudnud Oliveriga vist lõpuks enam neid ära lugedagi. Kitsed, kassid, lehmad, koerad, kährikud, hobused, õudne. Ma pole siin rajal kunagi käinud võistlemas, Leedus pole üldse tegelikult võistlemas käinud. Ja nüüd ongi esimene võistlus Leedus ja pro-klassis kohe. See rada on päris suure kiirusega rada, päris tummine. Siuke off-tracki pigem panna ei saa, sest et eelmine aasta Karelil juhtus päris suur paandus, kui ta off-tracki pani. Selle vesi nina läks remontimisse. Nii et jah, tuleb täpne olla rajal lihtsalt ja vaadates taevast, siis mingid sellised vihmapilme laadsed tooted on olemas, aga päris vihma veel ei ole tulnud. Nii et võtame pärast selle vihmakaardi lahti, vaatame, kus ta kerib. Need, mis meil praegu olemas on, need mingid äpid näitavad siuke 3-4 ajal, et hakkab vihma sadama. Mis on vist täpselt see aeg, millal meil trennid hakkavad. No, vaatame. Vihmaga oleks kindlasti sketšim, aga tuleb kõigega hakkama saada, mis pakutakse, nagu nad ütlevad. Nii et jah, meil on tegelikult ongi nüüd koosolek hakkab 11 minuti pärast. Poisid panevad auto veel siin viimase lifti. Ühesõnaga, me oleme koosolekule. Martini käest kinni ja me läheme sinna. Ja teeme selle miitingu ära ja siis on vaja minna tehnilisse, siis on vaja minna trenni, saab grillima hakata, siis magama minna, siis saab homme võistlema hakata. Greitses sees. No eks vaatame viime ära siis. Mis toimub? Appi, mis toimub? Miks nad ei sõida? Oi, ärge tehke niimoodi. Nad said betoonblokile peaaegu pihta.
kuidas nüüd see rehv tundus, oli parem natukene või ei või? Peamine on okei. Tee kolmas veel. Aga kui sa tandemist tagasi isened, siis sa sisened liiga vada. Jätan üks hilisemaks sisenemine. Rada on lapiline ka, osad kohad on kuivad. Kas teil on üks mõtet praegu siukse väega trenni teha, sest collision oht on suht suur, et siuke hakkiline ja No mine boksi, mõtleme korraks läbi asjad, ma tulen ka kohe sinna. No nii, täpselt nii kui trenni läksime, hakkas vihma sadama, ennem oli rada ka täiesti kuiv ja nii kui trennid hakkasid, siis kohe hakkas vihma sadama. Eks hästi rasked tingimused siuksel rajal, kuna üks kurv on, ühesõnaga, kurvid on natukene kaldu, ehk siis selliste momentidega ja kui sa poole vahet tahab spinni minna, aga nüüd on vihm järgi jäänud ja rada natukene vaikselt kuivab. Ja nüüd viimane ring muidugi oli ka märg, aga vähemalt joonistasin ilusti raja kokku ja oli enam-vähem okei. Nii et jah, ma hoian täpselt piiri peal. Jaa, mis ongi nagu see ongi pärast vaadates mul siuke tunne, nagu võiks ratta kiirust juurde panna, et ta kogub sealt midagi, sest ta ei kogu praegu mitte ühe koha peal. Teine variant on see, et ta ei kogu sellepärast, et ratta kiirust on liiga palju. Lihtsalt ei pähe. Ma vaatan autode vahe. Sest kõik sõidavad selle Sestino rektiga. Ma line-upis keerasin grammi korra vasakule, ma vaatasin Sestino ja siis oli ühel vennal Westlake. Ja see oli ilmselt see vend, kes meil piiri kõrval on. Mintsik vahe. No, vihmarehvid on kõik. Vaatan, nii kui vihma tuli, kõik tulid ära. Ohutuled läksid tööle ja suured tuled tulid siia. Ju neil on mingi vihmakas, millega nad sõidavad. See on täiesti oluline. Ma nägin reaalselt, et auto kogub nagu kiirust, et ta läheb nagu. Aga praegu on see, et ma näen, et sa vajutad gaasi, auto ei reageeri. Auto ei liigu. Tim! Ja nagu kuulates kapoti juures mingit häält ei ole, aga salongis nagu mingi asi oleks lahti või ma ei tea. Näed siuke mingi hooratsa või mingi imelik hääl on. No me tuleme kohe boksi, vaatame korraks üle kuulama, mis ta teie käigul teeb.
tänane päev on täielik katastroofe. Vihma tuli, mis tähendas seda, et üliraske on üldse midagi filmida, sest et kaamera, tehnika. Nii et ülivähe materjali, ülihuvitav rada on, ülihea vaadata vaatajale, aga ülikeeruline filmida, üles-alla mäest joosta, boksi ja tagasi liikumine on mingi üliraske, sest et kogu tee on mingi kruusatee ja ma ei saa oma longboardiga rahulikult seda läbida, et kiirelt nagu šiuh-šiuh edasi-tagasi käia. Ja siis mikrid on ju surid meil kohe hommikul ära. Nendele me saime küll lahendus õnneks, nii et midagi ma saan teha ikkagi siin 2 päeva. Rentisime Kaunasest siin kuskil 25 € päev uued mikrid. Tänu sellele, et need mikrid lendasid, läks nii palju aega kaduma, et üldse mingit contenti teile luua, mingit boksi elu, mingit muud möllu ja Bricolli saan nagu line-upi minna, siis tänu sellele ilmselt päris mitu runni jäid ka ilma GoPro klippideta. Ma mingi 8 korrast mingi 2 korda panin GoProt üle vist salongis. Ja ma ei saanud 8 korrast igale korralikku kaadrit sinna. Ma homme lähen nii line-up. Jaa, oleks see mul, ma ei tea. Ei, kõik hästi. Mul nagu soojendad rehvid ära ja siis sõidad vist. Siis saad lõpus mingi paks GoPro kinni. Kinni ise juba. Nii et jah, it is what it is. Vaatame, äkki saame homme paremini. Mina olen täiesti rihmaks. Me ei teadnud nagu arvestada, et see seis nii hull siin on. Nii et ma mingi viimased korrad jooksin üldse rajale, sest et ma ei tahtnud, et Sander ilma nagu selle show'ta jääks täna, nii et ma andsin tõuksi, millega ma muidu oleksin pidanud ise liikuma viimaste rannide osast alla. Fun fact, ma mingi jooksen siin seda sama teed sinna poole. Väike mingi noor poiss sõidab oma tõuksiga minu kõrvale ja küsib nagu, et kuule, et sul oleks tõuksi vaja, vaata. Ma mingi, jaa, ma tean, et meil nagu tõuksid on tegelikult endal olemas, aga ma andsin sõbrale. Siis ta ütles mingi, ei, aga võta minu oma siis, mine minu omaga. Mine pekki kui armas. Ilmselgelt ma ei hakanud selle tõuksi ära võtma. Nii et jah. Vaatame kas homme. Tere tulemast siia Leetu sellele kaunile imelisele maastikule. Meil on helistatud, et siin on mingisugused probleemid võistlusautoga. Nimelt puperdab. No nii. Tee suureks ka kohe, mul pole prille kaasas, ma ei näe. Ei, näen küll, aga juhul nõme on seda vaadata väikest. Kohe teised ka poisid. Sa läksid sealt 3. või 2. Siit või? Jah. Teisega? Nagu kus sa teisega läksid kuni 3000 pööret, siis juba lörises või? Põhja ei vajutanud või? Ei, tagasi sulle sa oled siin täiesti gaasi nagu kõks. Ma mõtlen just seda ala, mis siit läksid. Siis ma vist päris põhja ei vajutanud. Võib-olla korra. Ei, oota, see on 3, see on juba tagasi tulus. Teine on siin 77. Päev otsa allergia kummitanud. Äärestasin 3 korda täna kiivrisse. Ma panin küll kinda niimoodi ette. No mis see teed edaga, noh? No probleem ongi, kui ta ajab rikkaks. Liiga rikas segu tapab ära nagu puristama paneb, aga ma ei tea, kas see on nagu mingid erinevus ei ole. Firma vahendusfestivalist. No nii, mis hommikune jooga käib? Kontrollin kompressioone, sest et mul on siuke karmane tunne, et käivitada siis nagu liiga lihtsalt käi ringi. See on kuidagi eilse värgiga seotud. Ja see puristamine ei kadunud ära küünalde vahetusest. Ja logis ka midagi näha ei olnud, mis viitaks näiteks
vändandurile või pihustitele, nii et esimene ja kõige tähtsam kontroll, ennem kui me rohkem seda mootorit piinamisel testisime. Pigem kontrollin kohe ära ja saame teada. Tere hommikust! aga väga vaevaliselt jõudis sinna. Aga ülejäänud on kõik ütlesid 10,5, nii et see ei ole see põhjus. Jah. Ma tahtsin lihtsalt kindel olla. Vähemalt ei ole 5,6. Seekord. Ja me teame, et 5,6-ga sõidab ka. Jaa, aga mitte seda rada. Miks sul siuke on? Miks mul mingi karvane asi kogu aeg vastu kaela? Mul lõpeb järjest mingit juhtmeid juurde, ma varsti joonik endasse. Takerdun omaenda juhtmesse. Sa lähed proovima, pole poolit, läheb vändaandur ja kui vändaandur ei ole, siis läheb pihusti, siis kõik asjad on vaadata peale pumba majandusena. Aga kütusrõhk ei langenud ega midagi, sellest see püsis vaata eile, kui me vaatasime. Sealt koha pealt on nagu näitude poole peal, kõik oli timm. Võib-olla sai vihma kuskilt ja oli mingisugune asi on ära kuivanud ja kõik on timm. Pole. Äge. Vahet ei ole, me sõidame. Ei kindlalt. Nii kaua, kuni sõita lastakse. No ma ei tea, kas minna teha üks törts vahekesti, kas kuulata, kas ta lõriseb või lõrise ja... Tule kuule. Ja siis vaatame. Selles suhtes, et meil on uus vändaandur ka olemas. Me jõume ju selle ka ära vahetada. Aga praegu teisega oli kindlasti vahe sees. Selles suhtes me võime rajale ka korra minna. Nagu sinna sõita line-upini ja siis paluda lihtsalt sealt poolt tagasi tulla, lihtsalt rada läbi sõita. Ta eile ütles mulle, et kui tahate, minge proovige sealt. Seal ma saan reaalselt nagu ka 4. tajutada. Ma mõtlen seda, et äkki paneks külma vahe veel kokku ka nagu, et eriks sellega ära. Aga laseme tal panna ja siis lähme proovima. Siis on kindel, sest muidu me oleme sinna trenni ja ta ikka teeb kuradi purr, siis on pahandust. My mind run deep in my thoughts when I didn't have it. Sleeping on the floor, wishing it was a mattress. Now I'm in Hollywood with actors and actresses. Where everybody bougie, latest trends and fashions. I'd rather keep it a buck, 100 if you ask me. Auto ei toeta! Puterdab või? No täpselt nii nagu eile. Kas keegi saab pistiku valmis teha? Valge roosa jah, niimoodi. Praegu tundus nagu käidi. Nemad ilma ainult midagi puritas ikka, aga no meil pole midagi teha. See jõudu nagu ei ole, kisub nagu auto osaks. Me ei ole see auto, mis ta muidu olnud on. I'ma let bygones be bygones. I'ma keep rapping till I turn into an icon. Back against the ropes, kept swinging like Tyson. Back in the booth, now slipping as a python. Had to rise up to the horizon. Use my words to connect, no horizon. Speak the truth, I'ma speak change my dreams, I'm living proof. Now the industry tight, but I'ma grind from the roof. See my family struggle from the start. I'm the change, the trajectory. Let the seeds daily foundation, that's the recipe. If you walk in my shoes, then you knew this meant for me. Whatever come my way, this was meant for me. Trying to share my story, this is history. Now it's not a mystery. Stop without a hating dog, man, this is meant for me. Whatever come my way, this was meant for me. Trying to share my story, this is history. Now it's not a mystery. Stop without a hating dog, man, this is meant for me. Okei, ühesõnaga praeguse settinguga sa saad ise veel grammi juurde panna ja on okei, või võtame natukene amorti maha libedamaks. Ei, saan ikka valmiks, kuna on vaja seda settingut, muidu ei ole kiirust, ei kanna haigest rohkem. Ma pean ise lihtsalt mentaalselt nagu panema põmpe, et sõita ja kõik.
hea töö. Kuidas meil läks? No 1000 me sõidame vähemalt. Hirmus. Ei hirmus, seda kindlasti, aga kuidas muidu läks? No ma ei tea, nüüd vist tulid paremad punktid. Eelmine run oli 48. Esimene run, jah? Okei. No nüüd mulle tundus autos parem kindlasti kui esimene, aga no õudne. Aga no see oli hea call, et refi ikkagi kõrgemaks jätta. Sest et nüüd on nagu mul oli lihtsalt jõuda nendesse kastidesse. No muidugi jalapiduriga ja hoiad kinni lihtsalt. Ja paaris kohast ikkagi käsipidurit, aga no. See rada on veits. Okay. Mis on? Ma olen juhtunud. Rajal ei saagi maha lasta. Jaa, aga saad aru, see ei ole loogiline. Sa sõidad käärekivi poole põhjagaasiga. See ei ole loogiline. Pea ütleb, saad aru, ainuke asi, mida mu peas mõtled, ei, no et viimasel millisekundil, kui nüüd pauku hakkab panema, et siis lasen. Siin on nina klihti minek. Kujuta, et see tuleb põhjagaasiga full throttle, teeb poole vahetuse ja siis sõidas lihtsalt selle kuradi muumimamma maja poole külge ees. Ja auto kisub ainult sisse poole. Aga sa ei saa mitte midagi teha, sest et üks liigutud ja sul on kohe kõik persed. Ja siis sa lihtsalt hoiad gaasi põhjas ja loodad, et mitte midagi halba ei juhtu. Head treeneri. Hea värk jah. Oli või? Viimane oli väga hea. Ma ei tea, 6 korda kässarit igal pool, ma ei tea, siuke mõnn käid. Pohvui, väljast tundus hea. Ainult viimane kast oli täitsa mööda. Ei väga hea. Ei väga hea. Aga jõudma sinni kiirusesse. Viimane oli nagu sõiduama, aga sellest esimene 48 punkti ja teine läks parem olema, kui midagi täitsa võssa ei pannud selle, kui nad kordusid. Ma vaatasin 3 korda su kordusid. Jah, no see oli juba parem. Ei, vahet ei ole. Aga see sisenemine ja kõik asjad olid nagu oluliselt paremad. Esimene kurv läks esimese kasti kätte kohe. Aga libedam oli selle peale. No jaa, aga sa said selle ilusti kätte kohe. Loom oli sama. Ja oigi, sisenemine oli teistmoodi, sest sa viskasid ennast sinna välja. Ja sinna ta läks kasti peal. Kandis ka, vaata. Muidu oli niimoodi, et nii kui ma gaasil läks, siis auto hakkas nagu sisse hammustama. Ma vaatasin seda kordust ka nagu esimese kvalliriigi kordust ja oligi, teen nagu selles suhtes kõik on õiges kohas täpselt nii, nagu sa peaksid tegema, aga lihtsalt auto nagu hammust, kui kurv läheb niimoodi, siis auto hammustab nagu liiga sisse ja siis ongi see, et jalapiduriga pead hoidma, et jumala eest otseks. Aga seal on see sisse hammustamine on kiiruse pärast ka, see alguse kiiruse pärast. Ma ei saa kiiremini minna. No pead vajutama kõik, mis torust tuleb. Kõik, mis torust tuleb ja käsaga tõmbad. Praegu viimane ränn oli kõik, mis torust oli, tõmbasid täpselt samamoodi samast kohast kässari peale massi. Aga praegu oli näha, hoog oli teine natuke nägast, kandis ilusti. Teist piduriga samamoodi. No vaata, kui tal on nii suur koormus, et võib-olla ei jõua kiirust kerida. Siin real on kõik õudne. No Sirba oleks katust tõmmanud. Viimast kõige raja lõpus. Pani ratta maha ja tagant kohe üles. Seal kus mul või? Sa ei tohi mitte grammikest ka gaasi seal nagu isegi natukene liftida. Sõidad selle nina läbi, siis sa oled seal sabas ja selles sabas on sul nii suur hoog kogunenud ja rada on niimoodi.
niimoodi. Ja siis teed poole vahetus ja siis käib auto niimoodi lihtsalt teiselt poole rada ja siis mõtled, Sinna lõppu võib pidurid panna küll, nagu et väljapoole suunata. Ma läksin jalaga sinna sellesse sabasse, mis ennem seda finišid on siis. Ja. No sealt jäi praegu ja päris palju jäi puudu nagu kastist üldse. Aga no seal sai otsa, sest et ma nina läksin šipa-šapa kässariga tegemist, et muidu ma oleks üle selle koonuse sõitnud. Ei no esimese koonuse võib, kui sa näed, et ta on siit rattarist, võib minema sõita, on savi. Ma ei saa, see oli niimoodi. Ma pidin otsustama ennem seda nipsu tegemist. Midagi nagu raske liiga palju pihta, aga no nüüd on eestlõik natuke eestlõik sügedam, ma arvan, et kõik saavad. Kui lihtsalt eestlõik teha nii maksimum, kui sa saad ja pane hooga ja proovid maha raputada lihtsalt, praegu on see ainukene variant, et see tagant ei tea liiga palju jäid maha ja läksid lõikama ja sealt läks tuksi veits. Kurb ei pea olema. Natuke ikka rääks, kuradi 3 võistlust järjest top 3 selle kukkunud. Läbi hakkab juba vaid. Ei, mis sest, ma arvan, et siin tuleb kõigepealt rada sisse sõita. Muidugi on hea, kui kohe algul hakkaks tulema. Aga ei ole ju hullu, ma arvan, mõte. Endal ikka on natukene. No ta lööb moti maha, aga ma arvan, et esimest korda siin rajal jälle ja ütleme autol ka mingid viperused ja kõik need asjad kokku, et ma arvan, et sul ei tasu väga kurb olla. Aga sõit iseenesest, kuidas oli eessõit? Pole jõudunud, kuidagi ei jaksa minna või ma ei tea, mida ma valesti teen. Kuidagi liiga palju grippi oli. Jälitussõit? Ka, vastu ei jõua. Ei jõua järgi talle? Ei jõudnud? Ei, no jõuab järgi, aga auto nagu kuidagi poos. Ma ei tea, mina teen midagi valesti, ei saa aru. Auto ei tööta lihtsalt. Aga sa oleks peaaegu saanud võidu. Või one more time ja ta pani mängi. Aga ta pani sinu pärast välja. No ma räägin, igal pool pidi kässaid tõmbama, et üldse kuradi külg ees oleks. Thanks for the bell. Yeah. You also get the win, then I can tell that I lost for the winner. Mille eest? Sõitsi päevast. Ikkagi päris pask oli nagu. Jõhkralt grippis ära. Jõhkralt. Ma vaatasin, ta sisenemine häiris ka siin natukene, sa võits kogelesid ta taga. Sa olid ilusti lähedal küll, aga ta nagu... Ma ei mõelnud üldse sellele, ma mõtlesin sellele, et... See sisenemine, millega sina muidu ennem tulid nagu eelnevalt sõidud, siis ta oli nagu konkreetselt teistsugune oli. Ja sealt see alguse peal läks tuksi, aga nüüd su tagasõit oli niivõrd pask, et selles mõttes, et... Ma pidin igal pool kässaid tõmbama, et... Seal oli, praegu see otsust oli selle pealt, et 2 varianti oli, kas nad lugesid su tagasõidu nulliks ja tema tagasõidu ka nulliks ja lead versus lead oli tema lihtsalt parem. Et see on ainuke loogika, sellepärast, et tema off-track tõmbas auto nagu niimoodi otseks, et sealt pidi 0 tulema. Jaa, aga see oli äkki minu kässari pärast ees. Ei, ta sõitis võssa ise. Ta pani off-tracki teise sabasse minnes. Ja sealt ta sõitis hooga kohe, sealt oli näha, aga ta oli ründavas selles joones, et ta sealt kiirusega sõitis sealt üle.
nad vaatasid küll seda 3 korda või siis oligi see, et nad ei lugenud seda ära ja siis võtsid piisavalt väikseks veaks, et ta nulli ei saanud selle eest ja siis läks lihtsalt temale, et oli. No ei ole midagi. Selles mõttes sa pole ennem sellist kiirust enda kehast tundnud, millega sõita. Et ega siin tähtis on see, et midagi saada sellest üritusestki. Ütleme nii, et mingisugune imelik asi on. Me ei ole veel päris täpselt aru saanud, logid ja kõik asjad nagu näitavad, et kõik on hea, aga mingis momendis on siuke nagu kõrva järgi kuulda, nagu auto puristaks natukene. Ja ma ei tea, kas autol on jõudu natukene vähe selle raja jaoks, siis rada on nagu ultimaatselt kiire. See on nagu esimene, teine, kolmas, neljas, gaas peale ja 4 tühjaks ja siis alles sisenemine. Ehk siis nagu ultimaatselt kiire rada ja sa pead põhjagaasiga selle põhimõtteliselt lõpuni ära sõitma, muidu see rada ei ole 100% läbitud normaalselt. Nii et hästi raske. Sellest meile räägiti. Eelmine aasta Karel tegi siin siukse crashi, et mis tähendab ka parimad eksivad siin rajal ja on keeruline, et Sirba esimene run oli peaaegu katus siin kvallis, nii et positiivne on see vist, et me nagu esimest korda siin rajal suutsime ikkagi lõpuks kvalifikatsiooni jaoks raja kokku joonistada ja pääseda top 32 ja sõitsime top 32 sõidu. Agli see oli, aga still see graafika on praegu top 32. Loodame, et see siis langeb top 16, top 8, top 4. Järgmine võistlus kodurajal, Laitse rallipark. Iga kord ma olen seal kaadanud sellepärast, et tehniline error ja mingid hädad on olnud. Loodame siis parimat, et see on siuke siin sisenemiskiirus räägitatavalt 140 kuni 160 kilomeetrit tunnis. Laitse 60, ehk siis põhimõtteliselt tõmbame 2 käiku alla esimese käiguga siseneme ja lähme. Nii et, ma ei tea, lõpetame selle Stay Plus noodiga, et kõik on terved, auto on terve, kogemuse võrra rikkam. Ja nagu Martin ütles, et tulemusi tahate näha, siis vaadake F1. Et seal üks vend ainult võidab kogu aeg, et vaadake teda. Tegelikult nali. Vaadake meid ikka edasi. Joinige meie member contentiga, sellega te aitate meid, te olete põhimõtteliselt meie need sponsorid, et sellega me saame toota uut merchi, suuname seda raha nagu tiimi arengusse ja selleks hetkeks, kus see video on üleval, on juba michaelmotorsport.com merch shop avalik. Ilmselt YouTube'ist on ka võimalik memberitel osta, on võimalik ka merch shop'ist osta, memberitele -30 prossu, ma ei tea. Aitäh memberitele, aitäh vaatajatele, pange like, pange subscribe, minge vaadake autonova.ee. Aitäh toetajatele, sellega me suutsime siia kaugele maale, Leedu maale peaaegu Poola piiri äärde tulla. Nii et hoiame ikka rattad veeremas ja paneme edasi. See you!